phat pha imu hi. Kum bul a kipat in, boina hahsatna, lungdon tijatna, tamtah toh jong leu hen. Nisih khojinna umlouva, hahsatna genthei tah in nao khun kuma tuni khu chan gei damsel a eipuilut diuvin, Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia pate meeting a pang jat hi mi 55, chan gei hin 55 thanop um e. Kum dang dang ngaina a dinga tel ding sa in kagel tai. Ahi chu pate member hi ahin tel dinga hi 65 ahi. Tuni hin 55. Iti ding hile, patnau, phat patna dingin Bible, lamkai sap pen Bible chang khat chang ni sim thong kati. Hiche kan sim chai teng le, tuni nikho a, ipi le, ijakai, imakho a, isei diu, itoh diu, ibol diu, jouse Pathen lunglhaina a, itoh pha uva imacha theina diuvin, houbung, Upa Paokam in phat patna taona inei diu ahi. Masapen in Bible masapen kate. Matthew bung 10 chang 7 apat chang 8 chan hin sim kate. Nache pumpum un, vana lenggam chun hikong ahin phatai, tin sam leuvin. Ana damsah un, mithi kaithou un, aphah sutheng un, atha nodoh un. Manbeiya nakisah u ahi, manbeiyin kom jal un. Isimdoh nau, tuni pan phatthei nau hen. Tun phat, masapen a ding phat hi jouse, phat ding phat pau kan pau na in phat ding. Abonchauva ngailutna le khotona lungsetna hin pui uva, hung ding ka Pau Theng ka Pathen. Mihem lunggel in tuni nikho hi kamu diu, kamu lou diu jong kagel pha pouve. Amavang neipuihoi nau le neivenbit nau jal in tuni nikho hin hiche tolha mun a hin Christian upate kum thah a kivaihom theina, seikhom thei ding le chule ka society sung uva ijakai khantou machal theina ding hihen lang, aboi ipi hihen lang hijongle, tunia hi seitoh thei dinga pate mi 50 val ikoma hi hung toukhom a kahi tauve. Tunia hitabang kin loupi tah eimusah uva, nangma nahi jeh chun phat masapen pen in Hallelujah tin namin kahin thangvah in ahi. Lungsetna dim ka Pa Theng ka Pathen, tunia kagel khom diu, kasei khom diu, ijakai a kalungthim sung uva nangman natong in lang, Lhagao in neimangcha uvin lang, Christian upate kiloikhomna hi i kalo uva ahile kakhantou thei uva, kamachal thei diu ham ti hi khat chang cheh lungthim sunga hi thu achen a, hiche jouse hi kapohkhom uva, tunia Pakai, nangma lenggam hung nai toh kilhon a hi kakihoulim khomna diuva, kaphat u imacha boina le hahsatna um le hel a, namin jal a hi jona kanei thei uva, chule kakihoukhom nau kitoh del a kasei jouseu kachalhah theina diuvin, nangman Lhagao in neiumpi uvin lang, khat chang cheh neimangcha uvin lang, kaphat u kichai tah a sen nakithopina ngai in kahung tauvin ahi. Katoukhomna sung uva mihing hina a dangchah teng le don dinga cha kakisem u jong, Hiche jouse jong kahin don kit diu ahin, hijeh chun Pakai, hiche kadon uva, kona jong lunggel thah thah kanei be uva, chule pate kakiloikhom nau hi kidanna khat, kikhelna khat, hinkho hi kanei doh theina diuvin, kum thah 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 kakivaihomna diu kasei u hi kilungto tah a seilhahna kanei theina diuvin nangma Lhagao Theng in aphat u sei tah a sei, nei umpi uvin lang, nei panpi uvin lang, kasei diu, katoh diu, ijakai a nangma in thal jung neipe uvin, nei kithopi uvin ta. Aphat ho jouse le keiho jouse nakhut theng a hung kilhang a, aphat u nangma Lhagao voppina hin ngaisa, athisan theng tah a ilhatdoh uva ka Pakai Jesu Christa min a kahin tao ahi. Amen. Chomkhat, kha chomkhat hi, chom keini in phat hi ka hom in lang, upa teni khat khat in lang, hi se ni ka tak lo pon. Upa teni to, hung lamkai teni khat khat in lang. Adang chu, nom in lang, isim kom kom di mai tai. Alai ai, na ba, lai ai. Tuin, aban. Kipa um tah chu tuni kho a hi, pate jong set tabang a kikhop mo mo hi, thanop um in. Lunggel nei tah a, lunggel ding hi. Tin le, mun chom chom a um, sepai ho ahi. Mun chom a um ho le, service natong ho ahi. Hung kikim un. Hijeh chun, ka tha anom. Tuhin ipi ding le, amasapen in, secretary pa a kon, kum report ho, ga pe masa le, aban, ama pha, kan. Boikhup. Sung kayo. Attendance. Attendance. Tungyang Christian Church Upa Lom, kum lhun report. Amasan Pakai lenggam a dia tohkhompi pate ho jouse nabonchauvin kum lhun chibai. Anoiya hin kum lhun report achomlam tah in kahin pe e. Khatna, ikinopto bangun lamkai ho kipaman phatecha loi ahitai. Nina, lolengtu hi rupees 2250 ikipatsah dungjuiyin 2025 sungin akichepi e. Iseilhah bang uvin, 2025 sungin, kha thum vei konna aumin, GMS le KCU nikho a din dangka 500 cheh akidongin atamjo in akipeh un. Chule thagui hon jong advance 2000 cheh akilai. Ali channa. Houin fencing semdohna dinga dangka 25,000 toh gon ikisem u chu sum sohtoh ahi kit tai. Hihi gasei be le ningkum a 25,000 toh gon ikisem u hin, itoh gon u hi lakh val ding ahi chun hiche hi. I budget val 25,000 ina kai kit u hin, ningkum a 25,000 aumin, tukum a 25,000 aumin, 50,000 lhing tai ti chu iha ga het diuva. Hung kikhom ho pate ho koma gasei doh hin te. Itoh ding pen hi ahile lakh val thu ahi hin na. Akitong doh jou poi, hijongle lai budget na koi pen u, kisem pen u hi toh doh ahi ti chu ga phon doh hin te. Collection hi relief fund a nei ding pha isah dungjui uvin, lamkai hon jo kham kham in ana adam lou ho vilnan akinei je. Kum sunga tha kive ho agup channa. Akhatna a chu Pa Lamthang, Pa Hemjangam, Pa Lammang, Pa D. Seingam, Pa Letkholen, Pa Paokai, mi gup hi. 2025 kum sunga tha ina vet u ahi. Asagina a chu, 2025 kum sunga member thah. Tukum a hin member thah khat inei uvin, ama chu Pa Paominlen ahi. Getna. 2025 kum sunga houin kai hat pen ho. Hiche hi tukum hi houin kai jong lamkai ho ahin. Member ho lang ho jong ilhasam kit jing uvin. Houin ikaidoh jat hi 47 vei ikaidoh uvin, ahat pen hi member langa hin pan leng. Pa Thangminlal akhat channa hin 38 vei akaidoh in, Pa Thangsei 37 akaidoh in, ama hi ani channa hin, Evangelist Thangjangam ama hi 37 vei akaidoh in, ama jong ani channa in apangin, Pa Lamkhokai 47 vei lah a 30 vei akaidoh in, ama athum channa in apange. Anga channa, 2025 sunga thakon hat pen ho. Thakon hi thum vei ina kon u ahin, athum vei a lha absent u hi la kon ho chu akhatna Pa Thangsei ahin, Pa Kaimilian ahin, Pa Lunjamang ahiuve, hichengse chu thakon hat pen ahiuve. 2025 sunga income ahung lut ho hi lai a kon ahung lut ham ti ana ve u hite. Collection a kimudoh jat hi dangka 5660 ahin. Kum sunga tha thum vei ina lha lah uva tha goi ho chu Pa Haokholal ahin. Mi 21 ikondoh uvin, 5250 ilodoh uve. Ani channa hi Pa D. Lalthanglou a ikon uvin, mi 14 ikondoh uvin, 3500 ilodoh uve. Athum channa hin Pa Kaimilian lou a ikon uvin, mi 10 ikondoh uvin, 2500 ilodoh uve. Member fee a kona kimudoh hi ahile, member fee 22, dangka 22 kidong, chua kona imudoh u chu le 1220 ahin. Absent fine a, absent fine thakon na ho nang ti jong le, absent a hung kon lou, absent fine kila ho chu agom gom in 25660. Absent fine a kon ahung lut in, houin sahna ding hihen lang ahilouleh KCU houin sahna ding mala, gate semna ding toh, GM, ipi ham, GMS nikho le Pate nikho joh ahi na. Hiche toleng kati in. Hiche mi khat Pate member khat in dangka 500 che don ding iti uva chua hung lut hi ahile, 20000 toh, 9000 toh, 50 ahung lut in, bat lui ahin, nikum a bat nape lou, bat lui ho ahung lut chu ahile, 6000 toh, 600 toh, 40 ahi. Expenditure ana ve kit u hite. KCU kum lhun toukhomna a pate tha kive ho chini kg 1 cheh, tha kive ho chini kum a chini kg 1 cheh nape uvin, dangka a isum a ikai le 300 alut in ahi. Chate maicham sempehna a nute toh kithoa kibol ding ahin, hiche hi 1050 alut e. Gambih, KCU Gambih fund bat lui, nikum a chu bat lui nanei uvin, hichu tukum in akisadoh in, 1000 alut in, tukum a pa jong akipe paipai kit in, anoi chun 1000 aum paipai e. KCU Gambih kum lhun assembly mess fee ahin, pate mess fee ana um jin, chua hi akalsong ho, KCU mina akalsong ho chu mess fee a dingin dangka 400 ana kipedoh e. Nute nikho expense kati, nute hi chate toh kithoa kimang khom kit hi, nute nikho jong chua hin eiho hi 4100 ina pang uve. Gambih KCU member fee hi injo a kan sei pen chu hin 1100 akiti doh e. Gambih kilolna dungjuiya KCU ten pulpit exchange bol ding ti phatsahna kinei dungjuiyin, eiho chu lou jol muna in chu uvin, hichea hin gari bhara ahin, chule la jilna a refreshment theipi ho donna thei, na them in 1300 toh 80 alut e. KCU nikho a center kipedoh dangka 10000 ahin. Pulpit exchange enbol jang te, enbol jang KCU te bu kihonpi. Eiho khomun a enbol jang te hung kit uvin. Hichun bu an ni an kisempi in. 3400 alut e. GMS a center kipedoh dangka 10000 ahin. KCU special fund center a kipe. Hiche hi special fund hi kahet them pon, hijongle kei het, secretary pa, houbung secretary pa sei dungjui chun member jouse dangka 12 ham kila a, hiche hi eiho missionary ati thei lou vang uva chu hiche hi eiho ipan tabang uva kila a. Hiche budget fund pa hi, special fund pa hi missionary ho Tripura ham, Nepal ham, hilam khat na kithoh ahi ti chu la phondoh u ahi. KCU center budget hi dangka 1500 ma akipe e. KCU mina adamlou ho, vilna ina nei ho. Pa Lungjathang, dangka 500 in kithopi uvin. Pa Seikhao, 1500 ahin. Pa CH Ajang, 1000 ahin. Golhanglen Gohao, 500 ahin. Chanu Lhingminchoi, Lhingminchoi. Lhingminchoi, dangka 500 ahin. Pa CH Ngamgouthang, dangka 500 ahin. Nu Kimneinga, dangka 500 ahin. Nu Kimkhonei, dangka 500 ahin. Pa Paojangam, dangka 500 ahin. Hiche hi jo kham kham a ini vet u ahin. Ana adamlou tampi vetlou jong um mai thei hin, hijongle paten jo kham kham a ini vet u chu, hichan chu ana damlou ini vet ho ahin. Chuban joma, anoiya hin KCU mina thijin, ahilouleh mitsin khojin na ini kalson nau, ini vet nau ho. Pa Paokai S Mongbung, dangka 500 in receipt thon na ini pe uvin. Pa Seikhao chapa CC Pu kati in. Pa Seikhao hi ahe jong um diu hin, ahelou jong um diu hin. Laimun a sot tahpi masanga chun ana um in, U Thenmang naopa ahin. Ama jong khutlou helou hela adindoh le thipai, thoh a thipai jing ahin. Hichun apa len teni, anu len teni jong langa, satang langa um hon le ahung hon. Hitabang thu ajah hon lungjin ahilouleh lunggim hon ahi ding ahi, KCU mina chu itoh khompi houbung lhacha khat jong ahina jal a chu ini kalson uva, chini bongnoi ana kichoi a, lhamonna thu KCU lamkai hon ana kinei ahi ti jong chu iga phondoh diu ahi KCU mina. Prize hona hin dangka 2200 alut in, jan hi annual audit mess fee a chun dangka 2000 alut in, lamkai ho kipaman na hin dangka 15000 alut in, auto thao sunna ti hin anoi a chun um in, naboi mai thei u ahin, hiche hi lamkai ho kumkim, Gambih lamkai ho tohgon noiya kumkim assembly ahin kou diu a chun, chup laitah, bon ruh laitah hi akenga che ding aboi a, auto nei kipui a, thao 200 man nei chun ti ahi ti chu gahet diuvin kahin hetsah e. Total expenditure hi ahile, 63,060 toh ahin, income hi ahile, opening balance ana um chu ahile, ningkum a bat, sum man val in anei u chu ahile, 49,980 ahin, tukum a sum imu sese u chu ahile, 80,900 ahin, chuho chu opening balance toh, tukum a imu siu chu gop ma le, 139,480 ahin, income toh, hia chu hin, tua khut a sum um hi ahile, 76,420 inei uve tutu in khut a um. Chuban jomin, itua ichoi u, chule khai a, ama ta man expense jong um ahin jih lou lai hin, chukit le income a jong, sum in jo ahin pi jong mi phat phat amin chu jong chu ahi jao lou hi, ti jong chu kahet le le kan phone ahi. Ima phat chun chu tan chu. Koi tabang het thei lou, idoh nom mal chomkhat, khat ga hong kating, ga kidong tu ti. Mithai jong eitohpeh uvin hiti, jouse thilpha, eiho mite ho lah a thilpha bol masapen kiti le, tuni a dinga thilpha ha bol pen chu Nu Nemcha ahi. Ineh khom cheh diu, iga mum soh kei thei diuva chu mithai jong eitohpeh uvin, ama chunga jong kipa vetsahna hung bol pen kit uvin. Abanin tuni a meeting a, chairperson na ding le recording secretary dinga, lamkai langa kona chan hilouvin, mipi langa konin kila hiu. Koi le koi in tuni lamkai eitohpeh le pha ham ti konin chan tuni a mite ho. Tuni hi Pathen in kum thum keiya athi amang um le hina ihinpui u ahi. Kum thum ikilolna uva jong nute hitobang nikho khat ilamkai diu le kum sunga lhagao thua kivaipohna diu, iseikhomna diuva hi absent um jongle lolhingpi dinga dan nasatah inei u ahin, tuni nikho ahi kum sunga kimanchahna diu le ilamkai diu lhenna nikho, nikho khat in ikilah doh u ahin. Hijeh a chu tuni ho ikipat masang uva kaga seinom chu, nute ho phatecha in ikikhop dan u hi giltah in gel u hitin. Amin a absent fine pe ding lunglelna hilouvin, ipi ham akigong hi, ipi ham isei diu hi ti hi lunggil tah in inei diu. Nute cheh kikhom ihiuvin na. Hichea achesa ho hi hung kisei ding. Hetbe thei um jongle ihetbe diu. Chule ipi hile isei khom chilchel diu ahi ti hi amasapen a kaga seidoh nom ahi. Hiche tuni ikikhom u hi lunggel, gelkhom ding le seikhom dinga mihem hijat hi kikhom u ahin. Hitobang thukot ho hi ahung kihon ji teng le koima idingdoh nom ji pouvin, amilim ma hi vote nei ihiuve ti chu kahin seidoh nom ahi e. Kihouna hi thupi tah a giltah a iman diuvin amasapen tah a thupina kahin nei ahi e. Nute cheh ihiuvin, jana neitah a lunggel isei khom diuvin kahin tem uve. Amasapen in lolhing na seipha khat nahin pan jing u tin. Lekha jong kasei talou ding, ban neicha kan bol ding, chule nisa jong chom ahin, phat hi gangchel chel a kan lah ding ahi, nana hetthem diu ahi na. Phat kot hung kihon le, isei khom soh kei diu, igel khom soh kei diu. Aning a kihou bet mutna phat na sao kan bol lou ding ahi. Gang jet jet na kan bol ding ahi, ana het thei mo ding. Ningkum i lolhin dan u chu dangka 200 ahin. Pakai kum 2026 gam a i mu nau lai. Lolhin dan hi kalsou a pha ham, ahilou le angai ngai a pha i sah uvam. Chu masapen ten gel khom u hitin, hin sei khom kit u hite. Phat ko kan hong e. Ningkum a chun tha thum vei i lha uvin, pon ding telin dangka 600 guk i dong uve. Tha hi amasapen in. Na, tha hi ijat i lha diu ham. Pon ding nang pon lou ding jong le na, ga sei masa kin abana chu kan sei kit. Tha hi thum vei ana hi in na. Kum thah khu ijat vei i lha diu ham ti chu ga sei kit u ti. Tha tam lha ding, tom lha ding. Lamkai. Kimanchahna la. Ka lal dan jin. Ka pa dam lai se nang ka het. Tua jong chu, aji man chang sa pu ta. Pa hi dam uva hile, Jubilee man. Nan hang hin. Insung nai 10,000 va va in. Ata jong, jani ni i bol pau jong kiti jong. Khovel chu, thengpen a kihin jing ka kana kha nei so na. Ajeh chu Bible in asei pu, nabol natol jouse Pathen loupina ding jeng in bol. Eiho hin Pathen loupina hi kisung la, akilhagao mi sei nei ti mai thei. Jan han jong ka ho pa na. Kham, Pakai pen i lop nauva. Khala ta, besi ka lu. Hia chu, khovel jingkah kan kha nai, kei jingkah a ka che thada lou pi chu. Ka che, hoi ning pha thada kai chu. Ahivanga, jingkah i che uva, nom tah i kimun uva, hoi ni kai talou, lenkhom jong jao talou. Chu hi ahile thilbol u chu balance hi petuh thei pouve kati. Henge tun vang jingkah bol ding chu na kiun na jingkah hi. Hilou ham. Agreement nei ding chu. Phatecha lenkhom ka jao ding, phatecha hoi in ka kai ding ti uva ahile. Ajeh chu kei hin ka vet hi study phatecha ka bol chu. Mipi thanom na. Nungah gollhang te thanom jongle, nu le pa te thanom na. Jong na ti. Tho hi lai ve, sat be vo, sat be vo. Inete tho vo. Henge langkhat na, kipah tah in insung miten eina ngah uva, ei, hung vin hung ta salam eina bol le chu. Kipah ma chu, thanom chu na. Hia chu kasei hi. Thil khat ibol hi, Bible toh kituh dom a, na ham toh ngai chu. Pathen lekhabu theng in, nabol natoh jouse Pathen loupina ding jeng in bol in ati uve. Just enjoyment sesa i chepi uva hi, i boi. Hia chu khovel pa hi, tuni nikho a i nei ding chu, i gel ding chu. Jingkah nati uva le, jingkah hoi kai toh nai sem thei. Ka het ahi, na lamkai ding um thei talou. Lenkhom a jong na hung talou. Atamjo. Kei vang phatecha ka pan hi. Na lal le vang ka pan hi. Hia chu, phatecha gel uvin lang, iti lamdol na thao nom ho kei vang ka na. Ahin, jingkah la che ding ti uva le, ti chun bol u ti ka ti. Oh. Jati na kimi la na kigel le ti, chu kimi na kun na. Chu cha pha dinga i kun vai se hi in. La NGO a tohgon iti pen ken hin sei kit da. Iga mo khaidoh jing jiu ahi. Khaidoh jing jing chu chong ka thanom he jing e. Kei adang a ka boi le sum dinmun finance tu ka boi. Ale i khaidoh uva chu apuinu ti ti ti. Ahom pen a chu, ka sei ding a chu, 10,000 hung val da, apuinu a ding a, rin 10,000 val thou thou. Ale kei si kei nikho a 8,000 hi le, ijat na pha ta, 20 hung nai lam kiti. Chu bailam ta chu ga gundoh jing ding chu, ha ka sa ji. Boldoh lou toh bang khat, lamkai khat hi na i toh bang khai khat. Kinga kiti chu aha kit e. Lungthah vang chu me. Joi kim ne an su tan ama pu na the jing 1,000 a ka kipu do te ti jing. Chu, i lo a pa gel kit uvin la. Thil hi i gun ti nga tham khat a hup lim jep ngai ji. Khat i se khat nai ga chai a lang khat blank a um kit. Chi jong chu gel uvin la. Lang khat i bol lang khat blank ding. Vat a um ding. Ti ho chu gel ding. Ale kihouto thei uva hi ale vang chu bol thei. Na, ahin, thil chu i bol ding a le, kum lhung ahi tan chu kum kim ahi pon. Injo a ka sei, gambih a tha ding kisei pen ahi. 100 200 ahi pon, 8,000. Hoilai pen a chu i nat lut ding. Ale khu ve a hung kipan ding chu, chu bat chan sa ding. Pha am, ahilou le, i tohgon pau chu chi jompi jing ding, i bol thei jing ding ham. Tohgon chu i bol a 5,000 lut ding ti kim ne an sei chu, henge Mizo men a 5,000 lut ding. Ahin, abuipi ding chu, ama chu bat na um ding chu. Ama na gel thei lou chu boldoh thei. Chu kai ka chu ka gel u. Kipa umin auditor ho, kisih tah in ijauvin boina jong aumpon. Hichea kaga seinom chu, iham, machal le minchal na kiti khat hi kiseidoh thei lou, Pu Auditor in report apeh tha thei ding ahile, nikum a chu ijat imu diu va, tukum a hi ichan ija machal le minchal na ho hi kiseidoh thei le pha dam, ahet thei dan a kati ahi, lungset tah in. Kipa ume, anjo a chu kahin phon tha ding dol ahin. Alhangpi a hi ivet na hile, itohdoh u toh dungjuiyin, ipehdoh ho hin, abona chu hisap ma hile, tukum hi nikum a sangin amachal in, imachal jep uve. Adeh in houbung a hi pachat aumin, houbung a hi ve leu hen last OB chu 2,63,000 ahin, kipat nau. Ahin tukum a kipatna diu hen ve leu hen, i OB diu hi 3,88,000, 3,08,899. Hiche hi kipat diu hin chule houbung a jong hatah in nikum a sangin imachal uvin, nikum a sangin ikal jep uve ti e. Chule lom dang dang a jong kasei banga chu kum sunga isuhmang jat ho, itohdoh ho toh iga hisap ma hile, itohdoh ho jong tamin, iboldoh ho jong tamin. Hichun nikum a sangin ahoi thei soh kei e tukum hi. Nikum a sangin themkhat imachal uve. Themkhat ikalto jep uve ti e. Adeh a hiche a kipa thu kasei nom hile, KCU lom, pate lom a hi kapahcha nomin, adeh in atum beh in. Ajeh chu pate kipatna hi 49,980 a kipan ahin. Ahile tukum i closing balance u hi, closing balance hi 76 ahi e. Chu hile khovei opening balance hi 76 mama kipat diu ahin. Chu hile nikum a 49 a kipat u, tukum 76 a kipat u ahin. Hia chu pate lamkai mopo ho chunga kipa thu kasei kit in, idam u le tukum 76 a kipat u ahin, khovei le sei thei lou, 80, 90 ahilou le lakh khat ho tabang ahin phah jou ding hi tahsan umin. Hichun pate ho jong kontho tin chule nute hin, KCK hin, chule GMS hatah in pan la kit utin, nikum a sangin themkhat up be kit ute ti chu achaina ga phondoh tante. Ken microphone ka ngaicha hi. Ka dinna mun a hi sei ding kati. Thungjang Christian Church. Tuni mo henlang kinasam lheh jongle, kum sung, kum bu tu thei a, eiche noiya Pathen kathangvah e. Achom lam lam in hin bol jeng ing kating. Khatna hin Thungjang houbung in bul jat hi 52. Nu Hatneiting. Kuma chu la 52 in ging uvin. Anina houbung mihing jat hi pasal 181 ahin, numei 177 agoma 358. Hiche hi kho le houbung a hi kibang pon tin. Tuile Baptist member hi pasal 118 ahin, numei 120 ahin, agoma 238 ahi. Lom ho, KCU member hi 75 ahin, KCM 85, KCK 60. Keiho hi lom lampai ho kidong a mo hi kin koi ahi. Chapang hi 116. Upa ngap tep jat hi ni in ijun. Kum sunga naosen peng thah jat hi pasal li numei li agoma get. Kum sunga twilut jat hi pasal khat ahin numei aumpon. Hichu Golhang Lamhelal Changsan. Houbung sunga kum sunga jinei doh hi dan theng aumpon, kichen danga jinei hi pasal khat numei thum. Amaho chu amin chet hin phong leng Paominlen, Lamneinghing, Lamhoichong, Chinboichong, amaho cheng ahiuve. Kum 2025 sunga tohdoh a seithei ding hin Sunday School in kilungtoh tah in hamthem chai le tungdoh uve. Kum ijat ham khat tohgon a kinei a, akiso jou lou ahipon, kimu jou lou, tukum a ibol lou khat chu khongpi ahi. Anina sound ham khat semhoi be dingin atiuvin, chujong hi itongdoh uve. Anina hin, hanheh jongle, akiboi kon tahtah um jongle, lonsah hi imacha jing jeng uve. Pathen jalin kum sungin thijin mol le mampun, mipin Pathen thangvah cheh ute. Abana hin, kipa thuseina khat kahin koi uvin, kho le veng ngailu, kho le venga amin phondoh a kipa thusei dinga lom hi tampi um uvin, hiti ho lah a chun, themkhat akhoh dom, akhoh jep jep ti dam chu kahung kilhengdoh in, hiche ho chu hin simdoh in kating, kipa thu hin sei ing kate. Khatna hin, Pa L.H. Latngam, ama hi ibola kipa thu isei u ham itile, ama hi media lang ti dam YouTuber ahin, Thungjang kho le veng houbung kimanchahna ho, phatseh a ipi ham camera man kikou theilou. Tua hi aman amang theilou dinga khohtah a pon pantah a, hitobang dinmun khosunga ahin lah hi tunin houbung inpi chunga kipa thu kisei e. Anina Pa C.S. Latngam Daniel. Pu ngaina mel kamu doh a. Amen, amen. Oh, kipa le. Atu ni la kamu le, i ngaidam in tin ama hi ahile. Khut thim lang ahin. Houbung sunga ipi ham akhoh ding tham ding, akhoh jouse chu. Ani ko kha ipi lou lou. Thim lou chu ina kichia mi, ina kithim lou lou. Asoh ding a chu tel a kitohsah ding. Tunin Thungjang inpi, tu khom mai to lhanin ama chu kipa thu sei ute. Abana Pa Haokhohen. Ama hi khosunga dinga khanglai ho la lamkai. Phatecha anaote ho, khanglai ho ahin huikhom a, la ahin lamkai a, phatcha ahin bol ji hi, ipi ham. Phaitisa kanan la a, chaten vahchoi la asah u khu, ilung a, akithouin kipa aumin. Hijeh a ama chunga jong tuni inpi kipa thu kasei e. Gollhang Kamminlun. Ama hi tuni thei langa pon pantah a Pakai vahchoi khom u, limtah a ilhau. Ahencha jong chu ahin ahinla, kaga khen thu ahin. Hijeh a hi, tum ding vei in akipha thei pon. Atong pan chunga inpi in kipa thu kisei e. Gollhang Hengonggin. Amopohna hi nai. Agim dan dan hi ahelou hon ahelou ahin lungvai um a ahi akipe hi. Chungla noi a ha atu a. Hijeh a chu tunia hi atong pan a chunga atohmun angailutna chunga hi houbung inpi in kipa thu kisei e. Lungset tah in, tua kamin phah cheng cheng chu lungset tah in langa khat ihung doh kit u. Kambung keuva kipa thu sei jong chu ahi nan hijongle. Kakipah uve, tia mabana napot thou nacheh diuvin. Nachadon diu cheng cheng hijongle kahin bung uvin. Hiche hi, Upa Paokambung ding chu ahin. Hiche pi don ahin nei kit leu phate. Upa Paokambung kahin phah cheng ho. Mabana, nangailutna tungchon uva, pon pantah a napan ve nadiuva chu. Kibol ahi bouve naote ho. Abona pan si jeng uva ahi. Chuchun cha jeng chu te la ban kan jom kit ahi. Hencha le Elvis. Chuti le Happy, Pu. Nene Hencha chu nahung tu. Kipa jal in kapeng u te. Amen. Kimu pa hi na su mama ne kimin pha ki pai ki. Ama hi ata ba tu. Ani ka gu yo. Mi bong. Hichan geiya hi, kei ti ti ka ha man ja kan gel ko he na. Chuteng le, Gollhang Hengonggin chunga kasei be thei khat chu, chu kidal te hi. Adeh dia Helen hi ama insunga anei agou u hilang banga hi achin lou e. Themkam khat hung lut lou jongle, a inkote kilahpi jeng, ichan ham khat a hi, lunghang jeng a lamkai ho jong, oimo jeng u. Chi hi, Gongin se, Gongin sung mi pumpi chunga kipa thu kasei u ahi. Abana hin, Khopsom, thilto na lama hin, ipi ham, kipa lam kibol a hin, hiti mong a sem ding ahi, ti hi, ada hung kon, akum apha dun lou hi lamkai hon ana vet jiuva, tukum hi hitin bol hite, tukum hitin cheu te ta hi, ihin chepi jiu ahin. Hiche, tukum a kibol le, khopin abol kit ding ti ahi, kibol le ji a. Hitia kibol le, tukum hi hitin kibol le. Khopsom hi, service lou um pon. Ani ko jana, abi pot tho pel pen hi, first, second, third, kai lo kai ta. Kum dang a chun, asum langa i ve, hoilang langa i ve, ji min, akibol tapoi, apon tho chu koi ham. Service lou um poi. Api tam pen pen chu, khat ni thum tia kilheng a, cho chu, tunia houbung in. Pakai anga kipaman, asan diu, apot tho jal uva, hiche, lim vetsahna chun, nute ni kahung kithouving katin, hiche pedoh ding Upa Paothang hung doh kit le phante. Amaho chu kum sunga hin ma mi 52 aume. Pa Seilen le insung mite hin mark 52 um lah a hin 59 beh pedoh uve. Pa Laltinmang mark 52 um lah a hin amaho hin 50 beh pedoh uve. Pi Hathling 54 lah a 49 beh apedoh e. Amaho hi kum sunga thom som pe hat pen, apon tho pen chu khat ni thum tang kilheng doh ahi, lungset tah in nangho jong chu nikum lang doh uvin lang, houbung in lamkai hon amun kham kham hung kipah jal a, maban hon akop tho cheh na diuva hung kibol ahi jin, hung doh cheh lou tin phante. Chi ko pun, khat khat hin pe tin, ju tin aban cha tin. Alim chu na, crop doh ta chu. Adin nau lim kah chu na. Christmas committee ti pau hi, hitalou. Khopi mopo. Kum sunga kum in tin len tin nei lou sia chu mopo ding ahi ve. Apolun ati, mipi lunglhaina tah in kin jouse ahin bol tun jing le phai le New Year man kit ding ahin, amopo nau kisa hi lai hijongle tuni Inpi tokhom inei nau ti kithonin, Pa Laltinmang, Pa Lungminthang, Pa Thangkholim lungset tah in hung doh uvin lang napot ho jal uvin, kipa thilpeh thil neocha cha jong kisan jal uvin tante. Che Pa Paothang in pi tin. Jou teng le chun kisai ten aban isan ahi. Abana hin auditor teni, auditor teni hi kum danga auditor ho sangin achol lhonin, kum danga chu ipi ham, quarterly a hi kibol ji ahin, tu nikum a pat a chu houbung a toh GMS a toh KCNI lhosia a kibol ahin, ahiloule akipah uve, kiphondohna maimai kibol ahin, lungset tah in phondohna kibol te, auditor teni. Pa Thang, Pa Thongsi. Hichan chu, thei dinga lom le, kipaman hopdoh dinga, hung kibol tin, seikhel bol kiti ngaidam hiu tin, ilam tia bol hai nung pha ka pha nung jin, kibol kit tante, kipah chan tante. Ahijong alhangpia audit tu, audit tu hung bol hi hetauvin. Tia kisam hi ang kati tu. Hijong aching ho tu khat. Ipi ho, la hi nung ding ding jal a chu hung ding ahi e. Tua, Juda pa na hopna tu na ve la se na sa tu je na se. Ora ding tu hi jong le. Mi jousen het nom ding jeng in phone katin. Khatna Upa Paokam 2870 atudoh in, D. Paothang in 2520 atudoh in, Pa Thengnang in 3635 atudoh in, Pa Kamlalsem in 1660 atudoh in, Pa Sislim Khumang in 2600 atudoh in, Pa Gungun Kilong in 1780 atudoh in, Pa L. Gunminthang in 3480 atudoh in, Pa Kamson in 1310 atudoh in, Pa Thangminlal in 4230 atudoh in, Pa Dilalthang in 1830 atudoh in, Gola Thangmin le insung miten 1870 atudoh in, Pa Laltinmang in 19580 atudoh in, Pa Kaikhol in 920 atudoh in, Pa Kamlal in 3310 atudoh in, Pa Letminlal in 11010 atudoh in, Pa Paokai in 1230 atudoh in, Pa Paolim in 2120 atudoh in, Pa Thangjanang in 6180 atudoh in, Pa Nehumang in 3520 atudoh in, Pa Thongminsem in 1110 atudoh in, Pa Thangsei in 3330 atudoh in, Pa Diseinam in 2010 atudoh in, Pa Thanglenmang in 5290 atudoh in, Pa Leokhotinleng in 1870 atudoh in, Pa Sietengam in 1600 atudoh in, Pa Sietseikhou in 11830 atudoh in, Pa Lamhutai in 6890 atudoh in, Pa Thangli in 3920 atudoh in, Pa Nganggouthang 2780 atudoh in, Pa Sietseigin 2180 atudoh in, Pa Kalung in 2610 atudoh in. Abana, Pa Paolung in 680 atudoh in, Pa Paojangul in 3450 atudoh in, Upa Paothang in 2260 atudoh in, Pa Thangjanmang 3920 atudoh in, Sietseingam Paul in 2720 atudoh in, L. Paoleng in 1730 ahin, Pa Thanglam 1710 ahin, Pa Paokhou 3230 ahin, Pa Tunminthang 920 ahin, Pa Lunkhothang 1680 ahin, Pa Lammang 1520 ahin, Pa L. T. Thangpu 1580 ahin, Pa Haolal 940 ahin, Pa Kaiminlen 960 ahin, Pa Haotinkhup 950 ahin, Pa Seilen 1450 ahin, Pa Paojangam 1930 ahin, Pa Lelkholen 2800 ahin, Pa L. S. Lelhumang 1440 ahin, Pa Thingphao 1420 ahin. In 50 le in khat ahin, kitohdoh ho jouse chu hinga kitoh ma le, 155500 le cheng nga. Chu, community te ho jouse, nu le pa te ho jouse, he te ho jouse. Hiti ding ahin. Pa thu kasei nom ahin. Tua hin, ma bol pa tan ka tina. Pathen lenggam natoh le insung maicham sem nang lou le. Pathen lenggam natoh a gelkhoh tah a pan ha la. Mi thum kan chan ko min ko tu to. Pakhat na in. Pa Lalkumnang Ret insung mite, 10,9580 hin. Ani channa Pa Seihol insung mite, 11,830 ahin. Athum channa, Tabung tena Pa Lamkai insung mite, 6,890. Hichun kum 2026 a, tua sang hai tua Pathen lenggam natoh na diuvin, business department in, thilpeh neocha un, chairman pa din chen, hin peh le phante. Ka phondoh ho chengse chu, lungset tah in hung kal bou. Pa Mamang, Pa Seipao, Pa Lamkai, Pa Mamang le insung mite hi, sangpen hiuvin, Pathen lekhabu theng khat hin pen tin, kopu in. Ani channa, Pa Seipao insung mite, Houbung la hin tin. Athum channa Pa Lamkai insung mite. Kipa ume, kipa phat pa chu Pathen thangvah hen lang. Jat hi party ho ka kihou nau, kihou nau ho. Insung lang kiti jat hi party ho chu. Ka kihou chu phat sao tah ka la pou, phat chomcha kihou in anom jat ni. Kipau tah na um louvin. Phat ko kitup kei chan lang chan ka chai thei. Ka chom lam ta kan sim lha ding ahi. 62 channa, Lhunjang Christian Church Upa Lom, kum lhun toukhom amun, Church Office, nisim 27 Asar, lha 12, kum 2025. Phat jouse pat a din Upa Pa Pathen henga lhandoh nei in kihou kipan tai. Resolution number 1. Lamkai ho kipaman thu. Lamkai ho kipaman thu hi ahung kikhom changin, lunggel ten gelkhomna akinei jin, kum thah 2026 sunga lamkai ho kipaman din, dangka 16,500 hita hen tin phatsa ahitai. Chairman min 6,500, secretary 5,500, treasurer 4,500. Resolution number 2, Loleng thu. Loleng thu hi ahung kikhom changin, gelkhomna akinei jin, kum 2026 sunga Loleng hi dangka 300 hita hen tin phatsa ahitai. Resolution number 3, tohgon thu. Akikhom changin lunggel tah a gelkhom jou nungin, kum thah, kum 2026 sunga tohgon dingin, dangka 25,000, 25,000 hi houin fencing gate semna a panlah din phatsa ahitai. Resolution number 4, thakun thu. Hiche thu hi ahung khom changin gelkhomna akinei jin tha thum tha ding phatsa ahitai. JMS le KCU nikho a ding hi suma dangka 600 hi dontho din phatsa ahitai. Chule thakun ding hon dangka 2,000 advance a apeh masat din phatsa ahitai. Chule kipat phat hi 9:30 to 4 PM chi hihen tin phatsa ahitai. Resolution number 5, collection thu. Kum 2026 sunga collection hi relief fund a nei din phatsa ahitai. Resolution number 6, kum lhun kihouna a absent thu. Hiche hi akisei khom ding koi tabang. Kum lhun kihouna a absent aum le, nikho thakhat man dangka 300 pehen tin phatsa ahitai. Resolution number 7. Tha kibe thu. Hiche thu hi akisei khomin, anoi a cheng hi betha ahitai. Khatna a Pa Lamthang, Pa Lammang, thumna a Pa Hemlingam, lina a Pa D Seingam, ngana a Pa Paokai, gupna a Pa Lenkholen, sagina a Pa Palung. Resolution number 8. Nampon waistcoat thu. Akikhom cheng phatsa dungjuijin hiche hi pate jouse neidoh thei din phatsa ahi. Chule aneilou lai hon jong ahin gelkhoh uva kum 2026 sunga neidoh thei din phatsa ahitai. Sei dinga longcheng seicha hi nungin kum 2026 sunga pate eilamkai diu kilhenna din Upa Paubang Pathen henga taona mangin anoiya cheng hi lhendoh ahitai. Khatna Chairman Pa Lalthangdongal, Secretary Pa Thanglin Khongsai, Treasurer Pa Setsegin Khongsai. Achainan tuni khoa seilhing lal seihai aum khah le akilhendoh lamkai chengin ijakai mopohna ahin nei diuvin ahung kikhom mipi chengin thaneina ulhinchet akipetai. Pate ho jouse pumkhana din, Houbung Chairman Pu Pa Lamkai in Pathen henga taona mangin phat pumkha ahitai. Meeting Chairman Pa Thinmang Guite, Meeting Secretary Pa Letminlal Khongsai. Hichu jan hi pate ho kathilhah nau hin, hichea chu kan phone chu kan phone hai, kan seikhel. Kam kha le kila to utin, chu jan hi chu nau kan phone na chin stan thei tu te. Jan hi KCU khonung kihouna chu jatauvin, ngailhauvin, houbung kivaihomna a achetup thei lou ding, kipalna thei, aphamo, akitum lou aum a le, Assembly in itobang lai chu hoimoi sah uvam, mipi hin bangin kati, aumlou a le upaten bahol a nam ngai tai. Keima ipao talou uva le aphai tin lau hitin. Hiche KCU Inpi tokhomna kilona jouse kum 2026 sunga lamkai hon ahin chepi diu. Aphatse ikilona uva hijeh a hiche dungjuiya chun tol diu ahin. Hiche phatsahna hetna chun upaten in, chua hin sui kaipi lhon intin, tuteng le report chu aum lou lou um tante, aban chal taute, KCM te. Resolution number 1, Loleng thu. Hiche Loleng thu hi ahung kikhom mipi le kigel khom in tukum kum 2026 sunga hi Loleng hi 250 hiding, tha li tha ding abon banga kan chingchai ding ahi. Agoma dangka 1000 seh hi April lha sung cheh a nute suhkit cheh din sei ahitai. Nina chate maitam sehpeh hi, hiche jang hi kum dui ja banga angaiya bol kit din phatsah ahitai. Thumna, GMS le KCN nikho thu. Hiche thu hi akigel khom in sum le pai ho hung kisuhkim teng le nute lamkai ho in ahin thekhat uva, GMS a le KCN nikho a hi amahon ahin hapto uva ahin pe hon tah dingin sei ahitai. Lina, kumlhun assembly thu. Hiche assembly a panglou ho jouse hin absent fine nikho tha khat man cheh 250 apeh cheh ding sei ahitai. Resolution gup, naovet thu. Hiche thu jong hi akigel khom kit in kum dui ja banga angai ngaiya vet, bubunga vet kitna akibol in hiche luipi ho juijom kit dingin phatsah ahitai. Gupna, khutsip thu. Khutsip thu hi akigel khom in tukum kum 2026 sunga hi church office a koi a, aman hi KG a dangka 25 hi sah ding. Chule alah na ding phat sung hi 10 to 11 AM sunga hi kilah ding jousen church office mun in suh kei dingin sei ahitai. Sagina, collection thu hiche KCN kaikhomna collection hi boljom kit din phatsah ahi. Sagi, an ngol taona thu. Hiche thu hi lunggil tah in akigel khom kit in, tukum sunga jong hi an ngol tao khomna hi ni vei bol kit din phatsah ahi. Aphat le amun ho hi lamkai ho in ahin kon dungjui uva bol kit dingin lamkai ho mopohna kipe tai. Kona, lamkai ho kipaman thu. Hiche kigel khom in nikum kum lui ja 2025 a 16,500 le kibol chu tukum hi 400 kalsah ding. Kum 2026 sunga hi agoma lamkai ho kipaman dingin 20,500 hi akigong e. Chairperson a 5,000, Secretary 4,500, Treasurer 4,000, khutsip teni a hi 3,500 cheh ding phatsah ahitai. Committee thu, nute hin program semna hi henlang ipi buina hijongle hiche ho a hin committee hi akingaicha jin. Hiche a lamkai ho toh lunggel seikhom ding le kithopi dingin Nu Neihoiding le Nu Hingneiling kilhendoh ahitai. Resolution number 11, 2026 sunga lamkai eipohpeh diuvin anoiya cheng hi lhendoh ahitai. Chairperson Nu Vahneikim, Secretary Nu Ningjahan, Treasurer Nu Chinkhanei, Khosip dong ding Nu Nemkholam, Khosip Mingming in ahin don ding hin khat hi hile Nu Nemjaning. Meeting a present member jat chu 67, absent mi ni, team thum mi ni. Phat jouse taina Nu Semneijen Pathen mina taona nei ding meeting thum kha ahitai. Meeting chairperson Nu Thingkhoi, Secretary Nu L. Chineihoi. Tua hin ngailhah u, nute kilhonna chu akitumo lai, aboi thei ding hung um da ham, assembly hin dongin kate. Pu Chairman, kahet thei lou khat aumin, chate nikho man ding khat angai ngai a kiti. Angai ngai chu itobang ham. Hichu hin sei chin jep na pha kati ahi. Chate nikho kiti pen hi, simseh a ihin bol u date 3 ni hi. New Year hi date 1, date 2 ni man uva le, date 3 ni kikin ni pen hi chate ho dinga maicham semkhomna hi ana kinei ding ahin. Tukum jong hi imakho va program ahung tai chat in, hijongle hiche phat hi ahung kilam thei dinga le pate le nute hin hiche phat hi kaikhomna cha hijongle igot uva, ngai ngai a panga chu chate kikin petna hi kumbul maicham hi sempeh diu ham akiti jeh a chu. Ahilchen ti umlou le, angai ngai, angai ngai a ta kan sei jeh u ahi. By heart system a ipo jeh u ahi, chate nikho hi. Adang umlou ham? Pu Chairman, loleng thu chu iti ham, lai kah chu eiho a toh chun vet kah thei ham, iti ham chu lai kah chu. Pu Chairman, ipi hile, hilai hi mipi langa kona dohna khat hung um jeh chun, hilai hi upa pau kamin, hiche pen chu pha aman asei, ama dong tin, upa khat hin la din, aman aphai ti chu pompi le han than ti. Mipi lama kona chu ahung, thaman hi thakhat hi le, ti ham. Khanglai te ang ati hi lai na. Khanglai te ai ya hung dam chu ati he pu. Ati pung do hi. Pate hoa chu 300 ahi, nute hoa hi le 50 ahi na. Keini chu, ati kal jeh a chu, mipi lama chu. Hiche hi, amaho deidan sanga chu, abol hi na. Tin keiho deidan sanga hi, an lam. Society tha ho hi, keiho tha hi, ibol hi, form khat a, ibang le. Khat a ham kati e. Kei chu, Christian mi hoa jong chu, 250 man ti jong le, langa pate ho 300 pan ti ta jong chu, 300 pa hin ti dia, adam. Ti chu mipi langa kona hung pa chu, ani ko thai society a ke, ke na hi, KCU, KCK, ti chang chu mi, ina ko tha, ina ko din pau hi, kibang le, pa te ti, ke na ka dei na, ka la ti. Ahijongle tua chu, ya, upu pu chu ngaidan a sei na. Ngaidan ahi, chun tua hi aboina khat chu. Iha. Abuai kha pon louva sum changa adon diu ahi jeh hin. Nasem in hethem kit lou madam chu kei ngaidan ahi kit e. Aphai kati kal la am dang phai ngai chu. Upa pu chu final ding ahi lou hi jong le. Thu chu avel a, na gel lut kit jeh uva chu. Amaho hung kilonna pa chu phatsah kit uvin lau tin. Sum chang vala adon tho diu ahi jeh a chu. Chuteng le budget chang kisem chai u. Ahi tah jeh chun, nute kinoptona hi phasah pi taute. Tuhin abanin KCK ho report hung bol le jing pante. Pate lang ho chu na LBS ve. Nei bo da. Resolution le pan pai jong tin. Resolution number 1. Thapon thu ho le toli. Chu thu hi kisei khom in thapon tam lou ding. Chukhel a chu member khat cheh dangka 1500 cheh apeh ding sei ahitai. Chule resolution number 2. Tohgon. Tohgon hi sum ahung lut jouse suhtoh a, achena ding dol a, achedoh jou ding lamkai hon ahin vettoh uva. Tohgon dang um talou a, abon a decoration a lut ding ahitai. Chuin avetpah sei chen decoration thu hi. Lhangpi a hi Christmas ahung lut teng le, houbung lamkai ho kom a kikinep ji le. Kodak tah chu. Loan i sao toh. Aboi ye sum lang ti ke chun. Pai um ji ka pon ya chu. Kona a. Kodak um talou ding. Decoration a ding. Abon a, asum jouse chedoh ding. Achi chai pa decoration a. Chi ding. Chi decoration hi Christmas disco light ho se se lou ding. Bolang san ya se dan a chu. Khat in marriage program ahilou le, kin khat aman teng le, disco light khaipi kin thong ase thei lou hin sia. Marriage party lou ahilou le, khosung kin ho toh man khom thei ding a chu, song chu tha ding ti e. Resolution number 3. Kipaman thu, kipaman hi lamkai hi member ho jong le, agom a dangka 8000 suhlut ding sei lha ahi. Absent thu, assembly absent thu. Assembly absent thu hi akikhom cheng phatsah dungjuiyin dangka 300 cheh apeh ding sei lha ahi. KCK nikho, KCK nikho hi angai a banga gambih in ahin gon lou le, kho sunga nikho lhingset a man ding sei lha ahi. Resolution number 6, KCK insung dinna. Hiche hi che kit din phatsah ahin, ahin lamkai hon ahin gon diuvin sei lha ahitai. Resolution number 7. Member thah. Member thah hi mi gup ahin, pasal nga numei khat. Pasal ho chu Chungkousen, Lamhelal, Lunggothang, Nehgoulal, Thangkhanlen, chule numei chu nungah Lamchonghoi. Chu ahi. Agenda thah khat umin, worship tour. Hiche ahin podoh ahi, nungah Lhingnun ahin. Hiche thu hi akikhom chengin akisei khomin LCK ten kum sunga 2026 kum sunga houbung thum, Langkhong, Thangkan chule Tuisomjang chot din sei lha ahi. Chule anikho hi Saturday hiding, chule aphat vang lamkai hon ahin gon diu ahitai. Aban hi lamkai kilhenna. Lamkai kilhenna hi akikhel kha min kihou ahi, ajo a sei bang uva chu. Lamkai kilhenna um teng le. Lamkai hon, kotak tai da thau kiti khat um ni a che. Executive member ni hung kikoi na man ni, khonunga lamkai kisemna, ye da nai te. Ahin mopoh thei na dinga kikoi executive member ni chu, Gollhang Nehgunlen chule nungah Kimneining, treasurer chu nungah Chineining, joint secretary le finance secretary chu Gollhang Henminchun, Secretary nungah Lhinneiching, Chairman Gollhang Kaminlun. Hicheng chu ahitan meeting a present jat hi pasal 21, numei 18 ahin, ikop khom ahile, Khom ahile 39, Setam Bial a 39 ahi. Acting chairman Gonhung Lin, acting secretary Gonhung Lin. Khom a overall report na kasei thei ding a chu, member ho jong kikim soh kei in, lamkai ho jong hoitah a kilhengdoh in, achaina chu na. Tengle achaina sei ding chu Pathen 1, Satan 0. Ahile, tun KCK ho kilolhahna chu ngai tauvin. Houbung dan toh kitoh theilou ding ahilouleh, ahung kilolnauva ga hetchet theilou, hetbe nom nei i um uva le, assembly hin dong inge kati. Ahin itia report ni. Report apha hin sem lou na. Chi, nunin, chi, nunin, apha hin bol uvin lang. Apha hin bol uvin lang. Chi, nuna thai lama apha thei ding. Oh. KCU, KCM, KCK thulut chu imu soh tauvin. Tua isei banga chun KCK te chun agana gangin jing ham khat mama le hin lauvin lang. Athah in, hin jih lut un lang, chuchu upa teni in soi eibolpeh diu ahi. Ajih lut pa hin, ahin jih lut man lou din aumin, ikimachai doh diuvin aumin. Hin jih loi loi jeng intin, abana hin Mission Hapta, Mission Hapta thu hi Society ho jouse in thakhat chehpeh ding ti chu ahi jing nalaiyin, hiche hi chepi kit na pha ham, ahilouva le ilo a pha ham? Kipa umin, iluchun phat jouse chai um tan. Achom lam ka kan sim ding ahi. Kan sim jong jong hi, amasa ding kan ka nu ka sa masa ding. Angai dan thi min lam. 62 channa Huklam Christian Church, Kumphun Inpi, Toukhom, Amon CC Hall, nisim 28, lha 12, kum 2025. Kumphun Inpi Toukhom kipan din, Pa Paul Pathen ataona mangin, tou kipan tai. Kum 2025 sunga houbung kimanchahna report ha. Ban chan sim phang te khatna a, auditor ho a konin kum sunga houbung le bar kai ho sum le pai dinmun kicheh tah in phongdohna anei un. Chule bana hetbe thei khat chu kum masa ho sangin tukum hatah in molchalna anei uve ti auditor board ho a kona phongdohna anei un ahi. Anina, khosunga adeh a, adeh setna, ngailutna neitah a, anei agou hen, ahetna athepna jouse mangcha a, atha ajum hin pana pan hin la jing houbung member phabep khat chunga kipa thilpehna akipen ahi. Khatna a, CS Letngam Khongsai, nina L Letngam Khongsai, thumna Gollhang Hengougin, lina Gollhang Kaminlun, ngana a Pa Haokhen. Thumna a, kum sunga hopsong pehat pen ho, khatna a Pa Seilen, 59 vei pedoh in, bana Pa Lalthunmang, 50 vei pedoh in, bana Pi Hathing, 29 pedoh e. Alina a, kum 2025 khoppi meipol kipa thilpeh kinei in, khatna a Pa Lalthunmang, nina a Pa Thangkholim, thumna a Pa L Thangboi. Angana a auditor ho kipa thilpehna, Pa Thongnunsem, Pa Thongkhothang. a thucheng thulhut, jingkah kona thulhut kimu ho. Lhungjal in bul 152, houbung mihing jat pasal 181, numei 177, agoma 358. Tuilut pasal 118, numei 120, agoma 238. Lom ho KCU 75, KCN 85, KCK 60, CBS chapang 116, upa ngap jat ni, naosen peng jat pasal li, numei li, agoma get, kum sunga tuilut jat pasal khat, golang lam helal. Khosunga jinei dan thenga khat umlou. Kichen dang pasal khat, numei thum. Amaho cheng chu Paominlen, Lamneilhing, Lamhoichong, Chinboichong. Asagina, kum 2025 sunga tohdoh ho, Sunday school ahin, chule phungpi ahin, chule sound system ahin, chule loan a jong akeh khat pi isadoh uve ti chu. Chu ahi. Chuteng le agetna a, kum sunga thisin mol letna aumpon, Pathen thangvah in umhen. Akona a, JMS a dinga atohdoh tampen ho, kipa thilpehna, kipa mansang ho, khatna a Pa Laltinmang, nina a Pa Seikahou, thumna a Pa Lamkhokai. Abanin, kum thah a dinga lom kihoulhahna, ban neichan ngailhahna akinei tai. KCU meeting secretary a konin pate lom kihou ngailhahna akinei jin, inpin pha asa tai. Nina, KCN meeting secretary nute kilolna ngailhahna akinei jin, mipin pha akisai. KCK meeting secretary a konin kilolhahna ho phondohna anei jin, mipin pha akisai. Abanin, houbung inpi kilolhahna, resolution number 1. Christmas and New Year 2. Kum 2026 Christmas and New Year hi ni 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 kimang henlang chule budget din dangka lakh 2 hihen tin phatsah ahitai. Resolution number 2, pate nute nikho thu. Hiche hi akisei khom kit in, pate le nute nikho hi man din phatsah ahitai. Resolution number 3, Sunday school kai thu. Sunday school kai thu hi akigel khom in, Pi Thingloi hi jingkah a kai ding pha akisan, chapang ho hi bai a kai ding phatsah ahitai. Resolution number 4, Mission Hapta thu. Mission Hapta thu hi akigel khom in, society in thakhat cheh pe din seilhah ahitai. Resolution number 5, machine thu. Houbung machine hi ngense tilouvin koiman khoi le bol le lou dingin seilhah ahitai. Resolution number 6, chowkidar thu. Houbung chowkidar hin operator office ijakai vesui ahi jeh un, lhalo hi kum 2026 sunga lhalo din 4000 hihen tin phatsah ahitai. Resolution number 7, auditor le committee kipaman thu. Auditor le committee thu hi akigel khom in, houbung in kum lhun teng ahin gonpeh tah diuvin seilhah ahitai. Resolution number 8, houbung staff kipaman. Houbung staff ho kipaman din dangka 117,500 hita hen tin phatsah ahitai. Chule Sunday School, Zilkung le CBS oja ho chu lhalo 10,000 cheh hita hen tin seilhah ahitai. Resolution number 9, audit thu. Kum 2026 sunga audit hi quarterly four time hita hen tin seilhah ahitai. GMS KCN vang lhaseh a bol din seilhah ahitai. Resolution number 10, music tungding thu. Hiche hi akigel khom in Gohang Tamminlun le Pa Haokhen in ijakai mopohna anei lhon din mipin pha asah tai. 11na, resolution number 11. Computer and printer. Hiche computer printer hi, hiche kigel khom in, kum 2026 sunga houbung in lamdoh tei din seilhah ahitai. Aban hin thuthah ahilou le agenda tabang kikou in, chua chun Christmas budget thu hung kisei in, hiche hi Pa Laltinmang ama ahin podoh hin, hiche hi mipi le lunggil tah in gelkhomna kinei jin, kum 2026 April lha kichai kah a, akilheng doh lamkai chengin ahin kisuhtup ding, mipin jong lamkai cheng phatah a kithopi din inpin seilhah ahitai. Abana hi, sei dinga lom cheng seichai ahi jou nungin, kum 2026 sunga houbung lamkai staff ding kilhen nadin, Papa kon Pathen henga taona mangin, lamkai anoiya cheng hi Pathen vangboh kum le mipi dei dungjuiyin lhendoh ahitai. Khatna chairman Pa Lamkai, nina secretary Pa Thenmang Guite, thumna finance Pa Seikhao Khongsai, lina treasurer Pa Seingam Khongsai, ngana chowkidar Pa Seikholin Khongsai. Abanin GMS a dingin, chairman a dingin Pa Laltinmang Khongsai, secretary a dingin Pa Thangminlal Khongsai. Abana hi Sunday School Department ahin, amasapen a hi Superintendent ahin, hiche hi aum talou dingin inpin phatsah ahitai. Chule abana hin, Pi Lhing hi Pa Thenmang Guite ahin, chuteng le abana hi Khanglai, Khangtil, Chapang Loi, Singtil A, Singtil B, hiche cheng cheng hi, hiche houbung lamkai chengin amahon adeisah dungjuiya ahin kilhendoh tah diuvin inpin phatsah ahitai. Chuteng le abana hin khoppi mopo din, injo chun dan kini bou teng jep in. Chua lhendoh ho chu khatna a Pa L Lunminthang, nina a Pa Lungin, athumna a Pa Mangneilin. Chule abanin auditor, auditor board a dingin khatna Pa Palung, nina a Pa Thongminsin, thumna a Pa Lungthang. Hiche hi tunia dinga ikihounau chan chu hintin, chua chu adihlou, tabang abol khel um jongle, akhel u taute. Recording Secretary in an hung lhah ding banga chu, jih hoimo, jih du, jih, akijih ding lal, ahoimo lai um am, inpi hin dong kit ning kate. Ban ichai diu ahitai. Chairman, ani jih hoi dinga kati, mission, kingan si tham lou ding na. Hinla chu va chu kichai jing, kichai jing da hen lang. Atham a, ase bang ma la man bol tu ti tha le. Hoi le dong ka ma ti he. Apa, kanu na kau tu. Lamkai ho lo, tu tin. Ha. Adang sese chu aum mama um ahi na. CBS le Sunday School a ho chu ikalsah diu va chu 1,17,500 hung hi e. Tasa tuma hilanga ho som, sang ho som akiti le chu. Sang na ji te nga le chu, ani la ho le, bon la agun ha la. Hila chu kichi le dam kati he. Khat chu kahai te i ti dam. Pu Chairman, khatna ga dong nge. Anjon, agenda tabang a iga podoh, khoppi mopo ho chu, ani lheng uvin. Mi thum chu lheng doh tauvin. Atoh ding u hi, akhoppi amopo hina uva chu, Good Friday, Easter Sunday, Christmas, akhoppi sunga chu atoh diu mopohna chu. Hiti bang khat chu isei. Nikum a chu, nikum kiti le tukum a chu, kamopohna chu kum khat kum ni sunga kajaona hin. Langkhat a chun. Toh ding behseh a umlou, alangkhat a mi thum kakilhen doh vang uva chu, alen pen kahi vang, kei hin kahet phah lou. Ajeh chu, khat teni hi aphal e. Aman toh ding, i di ho se bol hon le kei hin kahet phah lou e. Tua hi kivet dol in kei alen pen kahi e. Hiche toh ding dol chu, atamjo hi, keiho sese chun katoh thei diu jong chu, hideh lou ahin houbung ho. Staff ho chu kidong thotho ding ahi nai. Ahinla, tua kisim lha chu ngai a le, khoppi mopo ho, amopo ding mi thum, amin cheh cheh sei tauve. Hiche lah a jong chu hegin aum in, ala khat pa hi um ahi nam, nom ding ahi nam. Henge, mi thum chu lheng doh tauve, atoh ding chu, akhoppi jouse a chu, kum hei jouse khoppi tile kum hei jouse atoh diu chu ichan gei chu atoh thei u ham. Ajeh a isei bang uva chu a Christmas committee khel a chu eipao a isei le khoppi mopo itiu ahi. Hiche khoppi mopo chun, nikum a bang bang a chu hihen itiu ham ahilou ahile. Christmas committee ti pau chu amaho toh ding chu kum hei ding kon te sum suto ding, chuteng le gancha hol ding, program ima isem nauva lhei le ding, khopi sunga lhei le ding iti um hilai kah chu isei chet lou khat um jeh a chu, assembly a isei chet lou uva le, ajou teng le, kihe khen lou dia jeh a chu, avel a kan doh ahi. Resolution number 7 na. Auditor chu, hichepa chu, nikhat nia chu approve ham ahilou iti ham chu allowance iti pa. Tunia finance report ngai chu. 2025, 24 kum sungin houbung in loan a sela kum hijat kisa. 25 kum sungin hijat kisa doh kit in. Hichu kiphongdoh ti. 2024 kum sunga chu le 25 kum sunga hoi ti. Kahe. Chu akiphongdoh ti. Covid teng le, kei gel dan kasei hi. Covid teng le, tu kuma chu, ijat isah doh, Covid teng le, ijat isah doh, kit na, ti khat chu. Ningkum a toh, tu kuma chu, hoi doh, hap doh, ti ang ti khat na. Balance kipe ti. Kati, auditor koma kaga ngen ahi. Tuni, Inpi toukhomna, Recording Secretary a kona, phondohna inei u toh lhonin, aphai tiu tin, iman ibonchauvin kipa thu sei u tin, ipat beng u te. Tuni, kakipa lam le, hiva dinga, sel a dinga, in kahung kiu le. Amin man len ta. Ni mel ku diuvin ipi masang kata le. Ka mo le jing. Ka bol mo le jing. Ka mi mo le jing. Ni ngai na mo le. Ni chu ipi masanga kata na hi hang na. Achaina a chun. Pakai Jesu chun, kei hi kelngoi chingpha kahi. Kei hi michonse kou a hung kahi. Michonpha kou a hung kahi poi, michonse kou a hung kahi. Johan bung 10 chang 10 a. Amahon hinna anei uva, anei behseh na diuva hung kahi. Hia chu, Pathen natoh hi, abul a kana sei. Ikichu tho diuva kagel, kei vang. Tua kipat in. Kilhen lhen ngai louva, kei vang cha kapan ding ahi, kei vang cha kapan ding ti kichu tho leu hen. Kihat uva, imachal diu ham ti hi. Achaina a kaga sei doh ahi o. Hi program u achaina dingin, achaina tan tin Upa Paothang in, tuni Inpi toukhomna, achaina kei kum khan einei un tin, suhkhel tohkhel, seikhel seival, abolkhel aum le lungset tah in, mipi, ngaidam neisan uvin tin kahung tauve. Upa Paothang taona mo nei kum tauve. Pakai jal in, singsoh kei tin kei man taona nei kati. Lungsetna ding ka Pathen. Ka hinkho damna neipeh uva. Nangman in jal a kiloikhom. Lhungjang Christian Church muna nachate Pakai, kum 2025 nin pui gal kai uva, hinkho dama nei koipeh u le, nalenggam ja katoh nadiuva, kum 2026 ma katoh ding kabol diu, kivaihom nadiu, tunin kasei thauvin, eilamkai diu ho jong Pakai kakithangdoh uvin. Mihem lunggel a kabol kha um vang le Pakai nangma lungset tah a eingaidam ding katao u ahi. Kathumnau le kataonau neisanpeh uva, nalhacha ho jong Pakai kalhendoh uva, katoh ding, katham ding, kabol diu ho jong Pakai kaseikhom uva, dama hinkho neikoipeh uva kum 2026 teng le kipa thanom a kachepi lam nathei nadiu, kaseidoh a ho chunga hin Pakai nangma phatthei neipe ding katao u ahi. Tuni nikhon Pakai, kakihoulimna ho, kaseipehna ho, kakigon ho, nahenga panpi ngaicha kataonau neisanpeh uva, boina imacha umlouva jom neipeh tah jeh in nangma kathangvah uve. Ningin jal a kabol khel ho neingaidam uvin. Kakalsut pepi theina diuva nangma nin jal a kakitepna ho jouse neimusoh uvin tia phat chainunga namin thangvahna kapeh a kamakhoa eipuipi diu ngaicha, Huhhingpu Jesu Christa mina katao ahi.